'Bơ̆t rơ̆ng bri hiôk hlôi đei 1 tấn, gah ƀon krao 'noh minh tin jĭ gah ƀon rơ̆ng bri hơdoi păng đei 1400 kơ̆ng đei hơdoi đei 700 USD lơ̆m rim kơ tơmam 'nâu. Kiơ̆ kơ trong kơlong hlôi đei tơdinh lăng Việt Nam hlôi đei 50 triệu tin jĭ gah ƀon rơ̆ng bri. Hlôi đei yua iŏk tơ hơbâu tih lơ̆m sơnăm anih tơm wei lăng choh jang păng atŏk pơlei pơla. Hrei âu đĭ đăng hlôi đei dang pêng kơ tơring hlôi đei hơmet ming păng tĕch mơdro rim kơ gah ƀon đơ̆ng rơ̆ng bri. Lơ̆m noh wei wer gah ƀon keh keh tih lơ̆m tơring Đông Bắc. Păng đei 21 triệu tấn gah ƀon lơ̆m sơnăm. Kiơ̆ kơ gĭt kăl rơ̆ng bri Việt Nam bơ̆n hlôi đei minh kơ sơnăm dang 20 triệu tấn hơdoi 'bơ̆t âu tơƀôh ăn kơ tơdrong 'bơ̆t tơ'ngla rơ̆ng bri wei lăng. Wă atŏk tơiung păng rim tơnŏ anih hlôi đei tơgŭm wei lăng păng atŏk tơiung rơ̆ng bri. Păng kon bơngai oei arih 'bơ̆t jê̆ rơ̆ng bri hơdoi păng đei yua iŏk tơgŭm ăn sơđơ̆ng lơ̆m jơhnơr arih. Tuyên Quang minh lơ̆m rim kơ char 'bơ̆t tơring Đông Bắc hlôi đei jơnei kiơ̆ kơ trong kơlong. Hlôi đei lơ yua atŏk tơiung 'bơ̆t thị trường gah ƀon đơ̆ng rơ̆ng bri. Păng jô̆ akŏm đĭ đăng rơ̆ng bri 'bơ̆t âu đei 425.000 hecta rơ̆ng bri păng đei pơm yơ̆p 65 klah rĕnh, kiơ̆ kơ tơdinh lăng Tuyên Quang hlôi đei 4 triệu tấn gah ƀon oei đei wei wer lơ̆m rơ̆ng bri. Hơdoi păng 4 triệu tin jĭ gah ƀon 'bơ̆t rơ̆ng bri wă đei tĕch. Hrei âu, thị trường dêh char hlôi đei gah ƀon 5 USD lơ̆m tin jĭ. Gah tơdrong 'bơ̆t thị trường lơ̆m rơ̆ng bri 'nâu hlôi đei gah tơdrong tĕch mơdro. Hơdoi păng đei kiơ̆ kơ 'măng jăl 5 kơ sơnăm lơ̆m noh đei lơ yua dang 600 tih. Păng kơjă kinh tế 'bơ̆t âu chơ̆p ba yua iŏk sơđơ̆ng ăn kơ tơring. Păng 'net 'net tơiung pơjing 'bơ̆t tơring păng thị trường gah ƀon 'bơ̆t âu hlôi đei Tuyên Quang păng pơm kiơ̆, lơ̆m noh hlôi đei đơ̆ng tơm păng wei lăng rơ̆ng bri hlôi đei FSC. Tơƀŏk wei lăng sơđơ̆ng kiơ̆ kơ tơring lăng gĭt lơ̆m pơm jang. Kiơ̆ kơ trong kơlong atŏk tơiung păng rim kơ anih pơdro hơdoi păng tĕch mơdro 'bơ̆t âu hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng đei 9 hecta lơ̆m pơtăm păng đei kiơ̆ kĭ sơkơ̆t FSC păng ŭnh hnam 'nhŏng Đinh Văn Dự 'bơ̆t thôn Mỹ Lộc 'bơ̆t Tuyên Quang. Lơ̆m noh hlôi đei wei lăng păng hơmet ming pơtăm păng wei lăng păng yua iŏk rơ̆ng bri. Kiơ̆ kơ chính quyền 'bơ̆t tơring roi tơƀôh đơ̆ng Tuyên Quang hlôi đei tôm gah tơdrong. Wă atŏk tơiung đei jơnei kiơ̆ kơ rim kơ tơmam đơ̆ng gah ƀon rơ̆ng bri hlôi đei tơdinh lăng hơmet ming thim păng đei yua iŏk lơ̆m noh păng hơmet ming atŏk kơjung lơ̆m jơhnơr arih ŭnh hnam. Păng rim kơ 'măng chính quyền 'bơ̆t tơring hlôi 'bơ̆t âu kiơ̆ kơ hơmet ming gah ƀon hơdoi păng pơm hơmet ming rim kơ tơmam hlôi đei bơtho đơ̆ng noh mă wei lăng 'lơ̆ng păng khul hlôi đei FSC 'bơ̆t noh tơguăt hơdoi lơ̆m kiơ̆ kơ pơyan lơ̆m noh đei thị trường gah ƀon 'bơ̆t tơring. Tơgŭm ăn kơ kon pơlei hơdoi păng ŭnh hnam lơ̆m noh kư̆m hlôi đei tơgŭm kiơ̆ kơ tơdrong wei lăng rơ̆ng bri 'bơ̆t tơring noh keh kơ 'lơ̆ng. Kiơ̆ kơ kĭ sơkơ̆t hơdoi păng wei lăng noh rim kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm pơtăm bri. Kông thoi lĕ 'bơ̆t tơring hơdoi lơ̆m pơm jang tĕch mơdro păng tin jĭ carbon. Yua thoi ei lơ̆m pơyan adrol ki chính quyền 'bơ̆t Phú Thịnh hlôi đei akŏm tơtŭn pran lơ̆m tơdrong pơm jang roi tơƀôh. Krao hơwơ̆n kon pơlei pơm kiơ̆ tơpă tơpăt păng rim kiơ̆ kơ trong kơlong. Gah kỹ thuật pơtăm wei lăng pơm jang rơ̆ng bri 'blep kơjăt FSC. Hrei âu hlôi đei 'bơ̆t Phú Thịnh đei loi 424 hecta hlôi đei pơm sơđơ̆ng FSC. Kiơ̆ kơ trong kơlong pơgơ̆r pơm jang 'bơ̆t Phú Thịnh 'nâu hlôi đei bơtho tơƀôh ăn kon pơlei lơ̆m pơm jang wei lăng rơ̆ng bri. Wă kon pơlei hlôi băt hlôh pơm jang păng wei lăng trŏ 'blep kiơ̆ kơ kỹ thuật. Adrol ki hlôi đei yua iŏk pơgang pơlôch 'nhĕt sơmă dang ei ưh kơ pă iŏk bơih kiơ̆ kơ tơdrong 'bơ̆t âu. Kĭ sơkơ̆t wei lăng păng wei lăng rơ̆ng bri hlôi đei pơm jang, kiơ̆ kơ trong glong wei lăng 'lơ̆ng păng rim kơ tơdrong wei lăng rơgoh 'lơ̆ng. 'Nâu 'bơ̆t tơdrĭng Phú Thịnh kon pơlei hlôi đei kiơ̆ kơ trong glong wei lăng rơgoh 'lơ̆ng hloh. Drei âu kon pơlei kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong juăt juê ưh kơ pă yua iŏk pơgang pruih 'nhĕt. Lơ̆m pơyan, Ủy ban nhân dân xã hlôi đei bơtho tơ'bôh ăn cán bộ tơguăt hơdoi păng rim cơ quan anih pơm jang 'bơ̆t apŭng. Wă roi tơ'bôh ăn kơ kon pơlei kiơ̆ kơ trong glong kỹ thuật wei lăng sơđơ̆ng gah tiên chế bri FSC. Đơ̆ng noh mă tơgŭm ăn kơ thị trường 'bơ̆t carbon rơng bri. Ưh kơ sĭ kon pơlei mă đei rim kơ anih pơdro 'bơ̆t âu hlôi đei pơtăm kiơ̆ kơ apŭng Yên Sơn, 'nâu tơ'bŏk atŏk tơiung lơ̆m tĕch mơdro păng rim carbon rơng bri 'bơ̆t tơring. Ưh kơ sĭ thoi ei mă rim kơ tơdrong 'bơ̆t âu hlôi đei wei lăng sơđơ̆ng 'bơ̆t Yên Sơn. Thoi lĕ 'bơ̆t noh wă băt hlôh kiơ̆ kơ trong glong hơmet ming carbon rim kơ tơring 'bơ̆t noh, công ty trách nhiệm hữu hạn hlôi đei wei lăng 'bơ̆t Yên Sơn 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng atŏk tơiung rơng bri lơ̆m tơring. Păng chô akŏm đĭ đăng rơng bri công ty đei 3700 hecta hơdoi păng 2000 hecta rơng bri hlôi đei kĭ sơkơ̆t hơdoi. Tơ'bôh ăn kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng công ty hơmet ming 'lơ̆ng hơdoi pơm jang 'bơ̆t thị trường carbon rơng bri lơ̆m pơyan anô̆. Cũng đã phải có những cái kế hoạch chiến lược, tức là từ khi lựa chọn cái hạt giống. Công ty hlôi đei kiơ̆ kơ hnao păng hơmet ming rơih iŏk rim kơ adrĕch 'long. Có nguồn gốc, wă wei lăng 'lơ̆ng kiơ̆ kơ chơt 'bơ̆t âu hlôi đei nhân lĕ 'long bri pơtăm đơ̆ng pơtơm blŭng. Đơ̆ng noh mă atŏk tơiung yua iŏk, atŏk rim kơ rơng bri hlôi đei wei lăng rơwơng 'lơ̆ng liĕm. Truh hrei âu công ty hlôi đei hơmet ming kiơ̆ kơ trong glong rơng bri FSC 'măng jăl mă 'bar. Pơyan anô̆ công ty kơchơt kiơ̆ kơ wei lăng sơđơ̆ng wei lăng rơng bri FSC. Đơ̆ng noh, hlôi đei pơm 'long tơjră đei lơi yua sơđơ̆ng gah tơdrong keh gĭt kăl. Wă tơgŭm ăn anih pơdro hơdoi păng thị trường 'bơ̆t carbon rơng bri lơ̆m pơyan anô̆. Hrei âu hlôi đei rim kơ rơng bri pơm yơ̆p Yên Sơn đei 61 klah hrĕng păng 'long bri pơtăm đei 56.000 hecta. Lơ̆m noh đei 17.700 hecta 'long pơtăm păng rơng bri hlôi đei kiơ̆ kơ chơt dêh char FSC. Kiơ̆ kơ tơdrong wei lăng sơđơ̆ng đơ̆ng chính quyền apŭng Yên Sơn hlôi kơchơt. Atŏk tơiung gah thị trường carbon rơng bri 'măng jăl 2021-2025, lơ̆m noh hlôi đei wei lăng kiơ̆ kơ trong glong 'nao. Tơ'bôh ăn kơ tơdrong keh gĭt kăl hơdoi păng atŏk tơiung rơng bri kiơ̆ kơ chơt FSC. Apŭng Yên Sơn 'bơ̆t âu tơiung pơjing kiơ̆ kơ 'nao atŏk tơiung đơ̆ng pơtơm blŭng kiơ̆ kơ trong glong nghị quyết đơ̆ng Đảng bộ hơdoi 23 kiơ̆ 'măng jăl 2020-2025 hơdoi wei lăng atŏk tơiung kiơ̆ 'măng jăl atŏk tơiung sơđơ̆ng. Wă atŏk tơiung pơm kiơ̆ đei jơnei 'bơ̆t tơring đei kơchơt. Athei tơguăt hơdoi gah tơdrong pơm jang pơtăm bri 'nao đei 3000 hecta rơng bri. Lơ̆m noh wei wer atŏk tơiung bri pơm yơ̆p 60 klah hrĕng. Lơ̆m noh kiơ̆ kơ chơt carbon rơng bri 2021-2025 hlôi đei geh gĭt kăl kiơ̆ kơ trong glong atŏk tơiung đơ̆ng pơtơm blŭng truh hrei âu. Tĕch mơdro carbon rơng bri 'nâu kiơ̆ kơ trong glong keh tih. Đơ̆ng noh 'bơ̆t apŭng Yên Sơn 'bơ̆t char Tuyên Quang. 'Bơ̆t Tuyên Quang tơ'bôh ăn kơ tơdrong atŏk tơiung 'bơ̆t thị trường carbon rơng bri hlôi đei keh lơi yua. Wei wer rim kơ rơwơng păng wei lăng gah sinh học kiơ̆ kơ tơdrong hli tơplih 'mi tŏ kial. Đơ̆ng noh mă tơgŭm ăn atŏk tơiung rơng bri sơđơ̆ng tơguăt hơdoi atŏk tơiung kinh tế xã hội 'bơ̆t tơring. Nếu được thực hiện việc thương mại tín chỉ carbon thì Pơm kiơ̆ gah tĕch mơdro Tin Chi Găt Ƀon 'bơ̆t âu minh kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng keh tih tin, tơgŭm ăn kơ tơdrong 'brĕ char mă minh weh lăng sơ̆n đơ̆ng rơng bri. Mă 'bar noh hlôi tơgŭm ăn kơ tơdrong weh lăng rơng bri dăr lăng kiơ̆ kơ hrei âu. Mă pêng noh atŏk tơiung păng atŏk yua iŏk lơ̆m jơhnơr arih kon pơlei gah tơdrong wei lăng rơng bri păng jơhnơr arih 'bơ̆t jê̆ rơng bri. Mă puăn wei lăng gah jên pơđom teh đak kiơ̆ kơ anih jang pơtăm rơng bri. 'Nâu minh kơ tơdrong yua iŏk tơgŭm ăn kơ tơdrong pơm jang wei lăng atŏk tơiung rơng bri sơ̆ đơ̆ng 'brĕ char Tuyên Quang. Hrei âu wă pơma tơ'bôh păng hơdai tĕch mơdro gah Tin Chi Găt Ƀon 'bơ̆t âu Tuyên Quang kư̆m hlôi đei rim kơ rơng bri, 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong keh gĭt kăl wei lăng păng rim kơ hơyuh ôsi hơdai kiơ̆ kơ tơdrong wei lăng sơ̆ đơ̆ng păng rim kơ rơng bri 'lơ̆ng atŏk tơiung rơng bri sơ̆ đơ̆ng. Yua thoi ei lơ̆m pơyan Hà Nội, pơm kiơ̆ păng rim kơ tơdrong lăng cheh 'brĕ tơdring 'net 'net hlôi đei tôm tơdrong. Hơdai păng thị trường carbon rơng bri 'brĕ char Tuyên Quang kơchơt đei tôm tơdrong. Hà Nội, char Tuyên Quang hlôi đei akŏm păng bơtho tơ'bôh kiơ̆ kơ tơdrong lăng cheh tơ ala. Rim kơ tơdrong gah kỹ thuật lơ̆m wei lăng đei 223.000 hecta rơng bri đei kơdih. Wă lăng să wei wer atŏk tơiung đei 90.000 hecta rơng bri pơm jang. Lăng cheh mă 'bar lei gah jên, char hlôi tơguăt hơdai păng rim cơ quan anih pơm jang tĕch mơdro păng đei anih đei tơgŭm. Krao noh tơgŭm păng hơdai lơ̆m pơm jang đơ̆ng trung ương đơ̆ng char păng anih pơm jang tơguăt hơdai tơrô̆ lơ̆m hơdai pơm jang atŏk tơiung păng rim tín chỉ carbon rơng bri 'brĕ char. Wă 'net 'net tơgŭm ăn kơ tơdring hơdai păng thị trường carbon lơ̆m teh đak păng dêh char. Khul pơm jang mă pêng 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong thị trường lei char apinh kiơ̆ kơ trong kơ hlong wă pơm hơmet ming kiơ̆ kơ 'nao hơdai noh mă pinh drơ̆ng kơchơt lơ̆m tĕch mơdro păng carbon 'brĕ rơng bri. Tĕch mơdro 'brĕ carbon rơng bri 'nâu kư̆m hlôi đei lơi yua gĭt kăl ăn rim kơ tơdring. Lơ̆m wei lăng rơng bri tơguăt hơdai atŏk tơiung kinh tế xã hội. Tơpă hlôi đei 'bôh păng oei đei lơ kơ tơdrong 'nao lơ̆m tơdrong atŏk tơiung pơm jang. Tơmơ̆t lơ̆m noh hlôi đei wei lăng rơng bri atŏk tơiung minh kơ tơdrong păng đei wei lăng sơ̆ đơ̆ng 'bơ̆t minh sô̆ tơring. Yua thoi ei tơ'bơ̆p lơ kơ tơnap tap păng tơhlăk. Yua thoi noh mă kiơ̆ kơ trong kơ hlong hơdai pơm jang thị trường tín chỉ carbon. Sơ̆ mă wei lăng sơ̆ đơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong tôm wei lăng noh minh kơ tơdrong hlôi đei đunh đai. Lạng Sơn minh lơ̆m rim kơ char hlôi đei lơ kơ tơmam tih tin 'brĕ Đông Bắc. Hrei âu hlôi đei 'brĕ char 550.000 hecta păng rim kơ rơng bri đei kơdih kư̆m hlôi đei keh lơ, pơtăm 'bơ̆t âu 250.000 hecta đei 63 klah rĕng. Lơ̆m khul hlôi đei tơgŭm păng pơm jang đei jơnei kiơ̆ kơ thị trường carbon rơng bri. Mă lei kiơ̆ kơ trong kơ hlong ti mă tôm hrei âu 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ chơt roi tơ'bôh gah tơdrong đei ngơnh păng wei lăng atŏk tơiung rơng bri 'brĕ char Lạng Sơn oei đei tơ'bơ̆p lơ tơnap tap. Apŭng Đình Lập 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei apŭng roi kông kơjung 'brĕ char Lạng Sơn. Păng jô̆ akŏm đĭ đăng rơng bri đei 119.000 hecta păng đei 27.000 hecta hlôi đei rơng bri pơtăm. 'Nâu hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng kiơ̆ kơ tơdrong 'bơ̆t âu hlôi đei 76 klah rĕng. Gơh pơma khan kơchơt 'brĕ Đình Lập 'nâu minh kơ tơdrong wei lăng sơ̆ đơ̆ng thị trường carbon rơng bri, wei lăng sơ̆ đơ̆ng păng atŏk tơiung rơng bri sơ̆ đơ̆ng. Pơm 'lơ̆ng păng rim kơ tơdrong wei lăng keh tih tin 'brĕ tơdring. Rim kơ rơng bri wei lăng păng wei lăng keh kơ tih đơ̆ng bơngai kiơ̆ kơ tơdrong 'bơ̆t âu lơ̆m khul hlôi đei hơmet ming păng anih wei lăng rơng bri Đình Lập. athei chĭu lơ kơ tơdrong wei lăng 'bơm truh gah 10.000 hecta rơng bri. Gơh pơma khan, wă kơ băt hlôh păng sek phak rim kơ bơngai pơm glăi. Rim kơ tơdrong koh chăl rơng bri ưh kơ trŏ 'blep tơ'bơ̆p lơ kơ tơnap tap. Lơ̆m sơnăm 2021, noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t âu pŭng đĭnh lăp đei 27 'măng pơm glăi gah koh chăl rơng bri. Đei 18 'măng koh phă rơng bri ưh kơ 'blep kơ nơ̆r pơkăp păng 28.000 met vuông păng rim kơ anăn 'long. Lơ̆m trong kơlong păng rim kơ đồng chí wei lăng rơng bri, lei kư̆m hlôi đei tơ'bơ̆p lơ tơnap tap, mă minh noh kư̆m hlôi đei tơring tih să hơdoi păng lăng să gah rơng bri. Mă 'bar hlôi đei hơdoi hơmet ming gah tơdrong tơnap tap dăr lăng 'bơ̆t trong ataih. Nhôn hlôi đei yak jơ̆ng păng lơ kơ bơyan hơdoi 'bơ̆t noh păng keh kơ lăp lin. Thoi ei kiơ̆ kơ trong kơlong wei lăng sơđơ̆ng, noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng lơ kơ bơngai tơtông koh chăl păng rơng bri. Kiơ̆ kơ roi tơ'bôh đơ̆ng wei lăng kư̆m tơ'bơ̆p lơ kơ tơnap tap. Hơdoi păng roi tơ'bôh atŏk tơiung gah đon kơchĕng đơ̆ng kon pơlei. Lơ̆m pơm jang wei lăng păng atŏk tơiung rơng bri 'bơ̆t âu pŭng đĭnh lăp kư̆m hlôi đei minh kơ tơdrong keh kơ tih. Lơ̆m 'măng hôp akŏm 'bơ̆t pơlei chính quyền tơring hlôi đei roi tơ'bôh ăn kon pơlei ưh kơ phă rơng bri kiơ̆ kơ nơ̆r pơkăp đơ̆ng teh đak hơdoi păng ưh kơ ăn phă rơng bri. Chính quyền hlôi đei roi tơ'bôh ăn kon pơlei gah tơdrong oei ti mă đei bri teh. Kon oh gah tơdrong hŏk pơhrăm oei kơđeh, noh kư̆m hlôi tơlĕch lơ̆m pơm jang. Pơm jang roi tơ'bôh tơ'bơ̆p lơ kơ tơnap tap mă gơh hloi gah đon kơchĕng đơ̆ng kon pơlei. Lơ̆m rim kơ 'măng roi tơ'bôh lơ kơ ŭnh hnam tơ'ngla lơ̆m ŭnh hnam 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng bơngai 'lŏ kră truh kơ lơ̆m tơdrong roi tơ'bôh noh kư̆m hlôi đei lăng să. Tơmơ̆t thim lơ̆m noh gah roi tơ'bôh lơ̆m hnam kư̆m thoi lĕ roi tơ'bôh ăn kơ kon pơlei lơ̆m ŭnh hnam noh minh kơ tơdrong lei wă kơ wei lăng păng băt hlôh. Hơdoi noh tơ'bôh ăn kơ tơdrong đơ̆ng bơngai kon kông kư̆m thoi lĕ lơ̆m wei lăng đei minh kơ tơdrong. Yua thoi ei, kiơ̆ kơ tơdrong roi tơ'bôh 'bơ̆t âu noh kư̆m hlôi đei lơ̆m rim kơ 'măng 'bơ̆t kơmăng. Pơnah păng lơ kơ bơngai pơm glăi đei 'meh wă tơ'bơ̆p păng roi tơ'bôh ăn kơ kon pơlei noh keh kơ tơnap tap. Gơh pơma khan 'bơ̆t đĭnh lăp atŏk tơiung kiơ̆ kơ trong kơlong pran gah rơng bri. Lei wă hơmet ming 'lơ̆ng hơdoi pơm jang păng wei lăng kăk 'bon rơng bri lơ̆m pơyan anô̆, atŏk tơiung đon kơchĕng lơ̆m pơm jang wei lăng sơđơ̆ng rơng bri noh minh tơdrong keh gĭt kăl. Atŏk tơiung đon kơchĕng kon pơlei minh kơ tơdrong đei lăng lơ̆m tơdrong pơm jang tơm. Đơ̆ng noh pơm ngơnh wei lăng sơđơ̆ng păng atŏk tơiung rơng bri 'bơ̆t tơring. Thời gian tới thì hạt sẽ tham mưu cho Ủy ban huyện ban hành các văn bản chỉ đạo các xã, anô̆ anih wei lăng rơng bri pơma tơgŭm ăn Ủy ban nhân dân âu pŭng roi tơ'bôh gah tơdrong pơm jang wei lăng atŏk tơiung păng pơtho atŏk gah đon kơchĕng lơ̆m pơm jang. Ăn kơ rim khul cán bộ hơdoi pơm jang 'bơ̆t tơring, 'bơ̆t anih. Lơ̆m noh tơ'bôh ăn kơ tơdrong pơtơ̆p păng pơtho tơ'bôh đơ̆ng anih wei lăng bộ đội hơdoi păng tơdrong pơm jang atŏk tơiung wei lăng lơ̆m atŏk năm noh kiơ̆ kơ trong kơlong. Rim kơ kăk 'bon lơ̆m wei lăng sơđơ̆ng kiơ̆ kơ trong kơlong roi tơ'bôh. Ling lang hlôi đei kiơ̆ kơ trong kơlong wei lăng kăk 'bon rơng bri đei jơnei. Âu pŭng hlôi đei adrin hơmet ming 'lơ̆ng wă pơm thoi yơ gah tơdrong hŏk pơhrăm atŏk tơiung kiơ̆ kơ dơnŏ anih lei đei lăng să. Hơdoi păng rim kơ tơnap tap lơ̆m wei lăng rơng bri oei đei kiơ̆ kơ chơt lơ̆m kăk 'bon. Lơ̆m noh tơ'bôh ăn kơ tơdrong kăk 'bon păng kiơ̆ sơkơt wei lăng 'bơ̆t char Lạng Sơn tơ'bơ̆p oei ưh kơ 'biơ̆ tơnap tap. Lơ̆m trong kơlong atŏk tơiung păng tơiung pơjing 'bơ̆t thị trường kăk 'bon rơng bri tơring. Việc mà xác lập cái quyền sử dụng đất nông nghiệp cho các cái tổ chức. Kơ chơt wei lăng sơđơ̆ng đơ̆ng rim kơ rơ̆ng bri 'nâu tơ'bôh ăn kơ tơpôl ŭnh hnam kơdrô̆ hơdai hơmet ming 'lơ̆ng kiơ̆ kơ kĭ sơkơ̆t wei lăng rơ̆ng bri păng bri teh. Kiơ̆ kơ sơđơ̆ng lơ̆m noh yua iŏk lơ̆m tơdrong pha. Yua thoi ei wă hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ carbon rơ̆ng bri noh đơ̆ng tơ'ngla bri. Hơdai pơm jang păng kơ chơt rơđah păng rim kơ anih rơ̆ng bri đei wei lăng. Tơ'bôh ăn kơ tơdrong 'măn kơdĕng hơmet ming 'lơ̆ng gah rơ̆ng bri. Atŏk tơiung wei lăng sơđơ̆ng lơ̆m anih tĕch mơdro hlôi đei lăng gĭt. Hơmet ming 'lơ̆ng wei wer păng rim kơ tơdrong rơ̆ng bri 'bơ̆t char oei kơđeh. Păng rim kơ rơ̆ng bri 'bơ̆t âu 'nâu minh kơ tơdrong hli kơ 'bơm pơrăm. Mă pêng lei 'bơ̆t char hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong juăt jue pơtăm 'long. Kiơ̆ kơ trong pơhlong tĕch mơdro păng rim kơ anăn 'long bri hlôi đei pơtăm 'bơ̆t âu hlôi đei keh tih. Lơ̆m noh gah chính quyền hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng wei wer carbon rơ̆ng bri đunh đai. Wă đei tôm anih pơdro hơdai păng carbon rơ̆ng bri tơ'bôh gah tơdrong juăt jue lơ̆m pơm jang pơtăm 'bônh 'bŏ. Tĕch mơdro tín chỉ carbon 'bơ̆t âu hlôi đei lơ̆m noh kư̆m hlôi đei keh kơ tơhlăk. Lơ̆m kơplah đon kơchĕng pơm jang păng dêh char 'bơ̆t Việt Nam. Yua thoi ei wă hơmet ming 'lơ̆ng rim kơ tơdrĭng păng rim kơ tơdrong tơhlăk gah chính sách tơgŭm đơ̆ng trung ương. Gô atŏk tơiung keh gĭt kăl lơ̆m tơgŭm 'bơ̆t tơdrĭng thoi lĕ Tuyên Quang, Lạng Sơn. Wă gơh 'net 'net atŏk tơiung hơdai păng anih tĕch mơdro carbon rơ̆ng bri lơ̆m pơyan anô̆. Trong thời gian tới thì chúng tôi có cái định hướng là tiếp tục. Lơ̆m pơyan anô̆ nhôn gô tơ'bôh ăn atŏk tơiung rơ̆ng bri đei rim kơ rơ̆ng bri pơm jang. Wă đei chĕng hơgăt hơdai păng pêng kơ anăn rơ̆ng bri nhôn hlôi đei bơtho tơ'bôh ăn kơ kon pơlei lơ̆m pơm jang. Rim anih pơdro 'bơ̆t tơdrĭng kiơ̆ kơ 'nao pơtăm rơ̆ng bri wă đei jơ̆k 'lơ̆ng 'bơ̆t bri teh hoh. Đơ̆ng noh mă krao wei lăng sơđơ̆ng păng băt hlôh kiơ̆ kơ tơdrong pơtăm păng wei lăng atŏk tơiung rơ̆ng bri. Mă gơh hloi đei tơ'bôh đei 'bơm truh gah atŏk tơiung carbon rơ̆ng bri tơguăt hơdai. Lơ̆m pơm jang hơdai păng anih pơdro 'bơ̆t tơdrĭng lei rim kơ ŭnh hnam hơdai păng kon pơlei 'bơ̆t jê̆ rơ̆ng bri tơgŭm hơdai lơ̆m pơm jang tơmơ̆t lơ̆m thị trường carbon rơ̆ng bri hlôi đei sơđơ̆ng. Đơ̆ng noh mă gơh chĕp ba atŏk tơiung kinh tế ăn kơ ŭnh hnam kon pơlei atŏk rim kơ tơdrong tĕch mơdro păng đei thị trường hơmet ming 'lơ̆ng carbon rơ̆ng bri 'nao păng atŏk tơiung kinh tế 'nao. Yua thoi ei Lạng Sơn 'nâu hlôi đei kiơ̆ kơ trong pơhlong đei cơ quan đơ̆ng trung ương păng anih tơm wei lăng choh chang atŏk tơiung pơlei pơla anih wei lăng rơwơng plĕnh teh hơdai păng bơtho tơ'bôh gah tơdrong rơđah hloh. Tơgŭm ăn kơ tơdrĭng hơdai wei lăng sơđơ̆ng 'bơ̆t thị trường carbon rơ̆ng bri. Đơ̆ng noh mă bơtho tơ'bôh ăn kơ rim 'bô̆ anih pơm jang hơdai tơguăt lơ̆m pơm jang. Wă hơdai cơ quan đơ̆ng trung ương lei kư̆m hlôi đei đơ̆ng char păng rim ŭnh hnam. Păng rim kơ anih mơ̆t hơdai pơm jang 'bơ̆t thị trường carbon rơ̆ng bri wă sơđơ̆ng hloh. Hơdai păng rim kơ tơdrĭng anih tơm wei lăng choh chang atŏk tơiung pơlei pơla. Kư̆m đei tơ'bŏk 'net 'net tơiung pơjing kiơ̆ kơ trong glong bơtho păng đei tơgŭm. Đơ̆ng noh mă tơgŭm ăn kơ tơdrĭng gơh đei pơm kiơ̆ păng tĕch mơdro. Wă tơtŭn thị trường tĕch mơdro carbon minh kơ tơdrong sơđơ̆ng hloh. Kiơ̆ kơ nơ̆r pơkăp wei lăng rơ̆ng bri kơ chơt năm kơ anăn wei lăng rơ̆ng bri. Hơdai păng rim kơ carbon păng nơ̆r pơkăp wei lăng rơ̆ng bri 'nâu kiơ̆ kơ chơt jơnŭm. Lơ̆m pơyan anô̆ Tổng cục Lâm nghiệp 'bơ̆t âu hlôi đei hơdai păng 'bô̆ lơ̆m pơm jang păng kiơ̆ kơ nghị định pơm rơđah wei lăng sơđơ̆ng. Păng tơdrong hlôi đei tơgŭm gah jên lei pơm wei lăng rơđah păng anih tơdrong jang 'nâu. 'Bĕt năr 7 khei 1 sơnăm 2022 Chính phủ hlôi đei kiơ̆ kơ nghị định 6 kơ chơt păng tơjur 'biơ̆ gah tơdrong 'bơ̆t wei lăng păng ôzôn bơ̆t noh. tơ'bôh ăn rơđah lơ̆m wei lăng sơđơ̆ng păng wei lăng sơđơ̆ng gah tuyên truyền kơ 'bon. Pơtơm blŭng hlôi đei 'bơ̆t sơnăm 2025, 'nâu kơ chơt kiơ̆ kơ tơdrong pơlong wei lăng sơđơ̆ng gah rim kơ tơdrong hlôi đei chih lơ̆m hla bơar. Wă hơmet ming 'lơ̆ng 'bơ̆t năr 26 khei 1, lơ̆m noh kư̆m hlôi đei 648 VPCP NN hơdai păng tơ'bôh kiơ̆ kơ tơdrong wei lăng sơđơ̆ng 'bơ̆t tơdring pơm kiơ̆ păng tơiung pơjing. Wă tŏk tơiung gah thị trường carbon 'nao păng jơhngơ̆m 'bơ̆t thị trường, lei kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn kơ tơdrong lơ̆m pơyan anô̆. Đơ̆ng noh mă tơgŭm wei lăng sơđơ̆ng tang găn 'mi tŏ kial ưh kơ sơđơ̆ng. Kư̆m thoi lĕ atŏk tơiung thim yua iŏk atŏk tơiung gah kinh tế xã hội 'bơ̆t tơdring.